Saanan da wan u di e fosu köndë a di CARICOM di seeka soni u gendergelijkheid a wan bunu fasi. U ta kai ën indicatoren. Sö di hediman u di CARICOM Secretariat tja kon a fesi. Di soni aki a dë wan piisii soni dëën. Dee indicatoren aki, ën de kai dee soni di de seeka buta a pampia, dee soni aki da soni di musu heepi mujëë sëmbë a di pisi u gendergelijkheid. Ma na gaan mujëë nöö, ma söseei jönku mujëë tu. Dee soni aki musu da de di taanga u go möön fara ku di pisi soni aki. Ma söseei tu dee indicatoren aki musu heepi u si dee soni di na nango bunu jeti a di pisi u gendergelijkheid. Ën de kai taa soni di dë a di pisi de ta kai ën genderongelijkheid. Nöö de musu biya dee soni dë ko buta a di fasi fa a musu dë, u töku seei joo dee soni aki musu wooko da mujëë sëmbë a wan bunu fasi. Di gaan womi u di CARICOM Secretariat wai seei ku di wooko u di Genderbureau u Binnenlandse Zaken. Ma söseei tu wai seei ku di wooko u di Algemene Bureau u Statistiek, ku dee ministerie di buta man a di lo pisi wooko aki. U sörgu taa bescherming dë a di pisi u dee soni di u ta kai agrarische producten, ën de kai taa u heepi u taa wa musu njan umeni peipei soni go a u sinkii di na bunu. Nöö de launch di programma Don't Pekepest a luchthaven Zanderij. Bigi u di jaa 2010, nöö na Ameeka köndë hii dee kamia teka opalani ta saka, hën da dee opalani goon, ku dee kamia teka dee gaan sipi ta ko, de ta kai de dee zeehaven. Söseei tu wan lo a di Caribisch gebied de buta di programma aki di de ta kai Don't Pekepest. Nöunöu, nöö di soni aki dë a Saanan tu. Dee grensposten Albina, Zoutdrain, Backtrack, ma söseei tu opalani goon Zorg en Hoop, de buta materiaal naandë sö, hën de kai poster ku oto peipei soni u di programma di de ta kai Don't Pekepest. Di ministerie u LVV a wooko makandii ku oto peipei orga di o wooko taanga u tja di pisi wooko aki waka. Wilgo Baren was een bruggenbouwer. Hij stond open voor mensen en hij stond open voor culturen. Hij maakte verbinding met zijn medemens, sorry hoor. En hij deed dat altijd vanuit een diep en oprecht respect voor de ander. Bruggenbouwers zijn kostbaar voor de samenleving. Di buku u masaa Wilgo Baren, di ta tja di nen u Wilgo Baren, wan ala kondreman, de tja ën ko a döö a dee daka pasa aki. Di soni aki pasa u di naks tapa 70 jaa. Wilgo, kuma fa hii sëmbë bi sabi, nöö a bi dë wan gaan womi u di orga NACS. Di buku aki, nöö di bestuur u NACS tënë ën buta a di man u di dikitoo u cultuur, misi Elvira Sandy. Di buku aki, nöö di bestuur hën wë da opdracht u sikiifi ën. Söseei tu a fesi u umeni sëmbë de da di voorzitter u di orga aki, Sigmund Staphorst, wan u di buku aki. Fanafu hën jönku jaa, nöö Wilgo Baren bi lo pokupoku soni. A bi ta waka ku oto famii ta pëë poku te sëmbë bifo jali. Söseei tu fuukufuuku a bi kë pëë kawina, nöö hën a go a di kawina band u NACS. Di gaan womi aki de pai ën a di daka u 15 januari 1946. A lasi libi a di daka u 7 juli 2017. Wilgo, een ware ala kondreman, da wan ode, hën de kai wan gaandi da di getalenteerde Wilgo Baren.